Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, kat sumkad met itiriknana. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay no sikan ti mapanaginrol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko, numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan nabali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa iti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaak a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabig-big-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, saan ka na salunat? Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan ko maakin na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ta ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen madam, ngam maasya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabailan ti bagina, madam. Adda ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalun at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimat, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing ngam siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kid gini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpat. Kasta ko maamin na tao, suset. Manakaawat. O, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaan lang timod mo no agliday ka. Agyaman ak iti kinasingpat mo agayam, susete.
Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir. Umunagan. Nagtaerman di katugaw mo itay ijay rum. Boyfriend mo ka di? Gayem ko. Ngamasan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal ti aday ti panunot na. San kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay-an ti panagadal. Depende matkit di jay tao. Dumting today ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam kita dila mon friend. Apay, nasair ka di? Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkita ngamin ijay gayam mo. Kat adda bakbakla na. Pag ko na ang mat nga dabak-bakla na, saan mat nga gunggunay a bakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sala ang tikasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsauti na singpat. Apay, siyak, sa anak na singpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo ije pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama ko ni tigatas a kanayon mo atimplaen. Ubingak pa'y. Kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsa kak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaang. Aging gaita, aw-awer ka pay laeng. Siyak pay lang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oo, agmay-may sakamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami mata nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga no saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka di no saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo ti sumbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti ininto na ram. No amumla ko ma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak ng ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak ng kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga ang mamait ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbay ni ti asawa na. Gaputan na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray si ka, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong. Ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan ko man kasarita iti balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Diyak am mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di.
Kat, kumusta matan ti Marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni Yaya ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo? Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi, ang mawan mata ko nam. Ala, agsubli ak tulangan no addanton ni mamam. Naimbag mata na sabat ka, sulidat. Imbag ko nam nga masuron kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjongan. Anya ko matidakas na no ijay madyungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam a babae dayta? Kanayon lakit din nga ijay madjongan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka nga agpaiso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibagak. Siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atao kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, no agkasangay katawisan nak. Mapanak mat no awan mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nakto kumaat tamapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di? Kaya't ko makita ti balay da. Apay ka din nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anon anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel. Kaduan aman nugal. Numaabak. Ad-daun na latta ti agsugal. Tabarang makasubbot. Banag akamali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapo iti sugal. Kan ad-adakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan. Ayan ni mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kuana? Diyak ngamin nakita. Manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na. No saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ije madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ije ospital, Barok. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon,
Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Soledad a kinadoktor ti alaan ni Dennis nga anak na. Adda sakit na iti puso, ken animik da itoy. Sumkad tirik na ni Dennis, gapu ta mabayag, ken marigatan, gapu iti marikrik na. Kabayatan na, madanagan matidadakkel ni Soledad, gapu iti kinalaing da itoy nga agsugal. Iti may sa amalam, simangpat ni Dennis, ket naklaat ni Maria, ababaunan da. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije Majongan? Jakman ammo, Barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ija ospital, Barok. Yaya, maulawak ka talaga. Ha? Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpet ka kanyak. Mga laki iti taksi apagluganan ta. Ay, no adda ko man ni Papam. Isun ti mangitulod ka data. Sige man nga, Yaya. Sige, rumwartan. Isang girmulatan iti lugahan. Taawagak ni Mamam. Yaya, iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Soledad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Wen, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Wen, sir. Madama atamtamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti siled na. Sigurado abim mabamanin ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May sala nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Soledad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman akunay kan ka, Yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asiin no daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga adda ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Adda iti ospital ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Soledad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Dua kami laang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko laang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpot kamutlaangan si kaaman lugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Aging gaita.
Di mo pa'y amo tinapasama kiti anak mo. Aday di ospital. Idento ta adda kay di madjungan. Ha? Ni Maria, nakaluto ka din. Kasano ang nakaluto? Katiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, idi kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagastan tulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti aday iti ospital. Uray siyak, mabisinak matan. Ay, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwartayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapagnamnaman? No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisin ni di ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asan ang maawagan ti cellphone mo. Nakasilent gamin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag kat tiyaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang lang nga aramidan na ti pagrebangan na. Tatangtang danak kat nga rod. Kat sika. Ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita. Kat sumaysayaatan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta. Tanusaan. Jak amo ti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano iti ospital ni Dennis. Ha? Apay ka no? Anya tinapasamak kan ko, ana. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak iti ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko na anapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Samaysa, saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talaga nga do ti amo may papankin ni Dennis, ha? Nabayag kami nga gayam. Tinapud no agayam, uray anya ti mapasamak, agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta? Bakit? Pimipiamatay na. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sabay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mat nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Maimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talged tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan Dennis? Agpaimbag ka, tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka, napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ang maidalitak. Rumbang laang, tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad damad di ang mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay, numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta, agwa bindeta? Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iji pagadalan. Agi na naakpay ko ma. Sakpay asumrekak manan. Awan ngaminton ka ba alamon, mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak, mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maadaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to timang dayaw kanyak, numaysakan ton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan,
Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study kalaangan. Day tamo tinapanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Ta kumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wan kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak. Apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayem mo ani Suset. Mabalin ka di ti kasjay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan. No ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng? Tapno makainana ka. Masiguradok. Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardeng pailaan ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka anaimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din iti plano yung ag-modular ni Dennis? Wan mat, maawatan ni din ti sasaada ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman. No way! Dayta ti nagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatak ti computer kong ag-research. Aginana ka mo't Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak an abannuga kon. Aginanaakmat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat ngamin akas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak mabalin latta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapo ta binasa na lang ti libro. Diferensya jay addamang yesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Wan suset. Iso nga imayak. Kalpasan ti tes. Agawid ak mutlaeng.
Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman nak, Suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la ko tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wenno matunag. Una. Adday tad. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intaray ni Maria ni Dennis iti ospital. Gaputa maulaw daytoy. Di namat maawagan ni Soledad. Gaputa madama nga agsugsugal. Idi nakaawi din ni Dennis manipud ospital. Kinid daw da iti din ti pagadalan. Nga iti balay dalaengen nga agripaso. Babaan kadagiti libro na. Kat mapantulangan iti pagadalan. Numadanon ti panagi-exam. Inaramat ni Dennis ti computer na nag-research. Idi nadanon ti exam. Napan ni Dennis iti pagadalan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako na ikan ka, Suset. Good luck, mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak. Una, aday tan, umunagan ti profesor amang tadti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro, no kabala kung ti makites. Talaga ka diya ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sa anak mo't nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti hemoglobin ko iti kalabas. Isu anaulaw, kaya nagkapsutak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nam. Mat, uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test. Sigurado nga uray ni Dennis. Nababamot. Urayan tayo pa'y Madama pa'y nga igor-korek ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers. Sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Ang mga no nagkamali tinang korek iti papel ko. Apay nababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mati di blackboard iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Kunakto pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka, iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod, tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro nga to tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka ka din na nalaing tigayim ko. Adapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga analaing ni Dennis. Ikagumaak, anangatun tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no agkumlaw di ka pa Ikagumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho.
Uray at darikrik na, kansan ka na pa ni pagadalan, ta dito'y kakat nga rod balay ang nag-review, na nga to pa'y laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa, mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapulas ka, umay kanto ijay kusina, Barok. Nagmerienda kamin kadagiti gagayam ko ijay kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, ay, mayat ka din tiriknam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, Barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panangipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ang ti pangibilbilangakkan ka, Barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamutan, ti pangibilbilangakan ka. Sikati nakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latamot ti apo ko tati agadal, uray kas ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da, oray saan anap na pa iti pagadalan. Taijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako nada. Nalaing nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na gapo tanagpursige. Sana tubangkan kwa na, ti kinaadat sakit na. Madanagad aklag, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat kumangamin, no sana tay mabayag a kurso ti enroll na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga ijay madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak laang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit laang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pa'y? Manumot laang ayan, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram no mabayag ang nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kunak lang arudan. Nasakit pa'y latinakam mo? Padasam manabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka din nasayaat ang nagunod mo? Itaman pa'y ana isarong ka dito balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ako mapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isugal. Sana para sugal ti kwartak. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublem. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramatak. Anya ko mati pangaramatam, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki di na pa, nakiji balayaw. Apaya na kami suot ni Solidad a pimanaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko nga inikan? Nasaya tasan mo nga inikan. Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta, maikat na ti panagsugal na.
Ibagak tuman kinikari, tasan nang ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dahil ang pakitsendana ti ited na. Mayat nga agpaiso na itana panunot mo. Tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas ken kuana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni Solidad? Awan, Papa. Jak amo no napanan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong, tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan ni Jemadjongan, Papa. Dahil lapaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo, tapno awan pagmadyong na. Ha? Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, Papa? Himbay nga minumututang kinimamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo, numanupay ti kargana. Oh, kita agtuman nga agpaiso, Papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si kati kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, nana. Ha? Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan anas kan ama-amuam no asino ap? Damagaklaan, no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo, takayat mo amamuan. Basta nasingpat, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Sika ka di tiyaya na idi ubing? Wen, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Diyak mat damdamagan. Diyak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis. Ha? Napanikay di balay da, Dennis? Nagsabat kami di tiyandaan. Dinamag ko no sigud analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasing patiyaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Diyak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Naminduak na pa ni Jabalayda. Ngam, awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Sino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande ti buok na adi na mo't bagay. Tanangisit mo't ngarod. Ang mga nun ni Kati, yaya. Apay ka di. Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag ko no asino. Kunana asaan ka no anas kan amamuak ti kinasya sino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing ka ngam iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagduadwa ti adda iti panunot na. Apay akas to'y dagiti bag ko. Tila misita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi?
Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y nga rod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid me. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbaga kan ni sir? Imbagta si Mangpatkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal ka iti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Ne, apay ka di. Namin ado ang nag-withdraw ka iti kwarta. Ha? Ako Insugal mo ka iti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka din nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, may sa ni Dennis ang nakaala iti kangatuan amarka, iti naangay nga eksam iti pagadalan. At damot nalimod nga apal, kag panagduadwa ni Kati. Kabayatan na, kinid daw ni Gary kan ni Solidad, nga idyan na kuman ti panagsugsugal na. Naduktalan ni Gary, nga awanan ti karga, ti libreta da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka ka din agong ungat. Ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok no mano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di. Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat idultulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo! Saan na maulit? Ha! Talaga saanin ang maulit? Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka mat, Barok. At da ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam kan kuha na ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa. Siya kon ti ag-grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbang laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sika ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akaduan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapol tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kita man ti magasto tayo iti makabulan.
Ha? Apay ka di, sir. Itaman pa'y. Basta tong palam timbagak. Saan mo nga itad ti kwarta apaggatang mo kinisulidad? Sikati mapanag grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlos ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Adan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan kay ti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na mapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Kanya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Kanya nga rutim bagam. Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasaya tamom tinaramit mo. Sana rumbang agi gamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin minidya balay. Saan mo apagdanagan ti usarinyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anag swildon. Ngam di nanitad kan ka ti kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamot nandito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam. Unsuset. Saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo umutlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na po nas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may sabulan samot ton dagiti ginatgatak mo. Ay, dayta tibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Dayta ngamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam?
Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si Kamarya? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayon tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Ay, pag may saan dakit din, saan ang mabalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mat ti kukuyugan nyo. Mapan kami dyan library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo dyan library. Anda ka di assignment tayo? Anya ang subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang. Kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kati. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapul iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apoy adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na si Kati nang tedak iti sweldok. Ita, siyak maten ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di. Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta ti langam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amken na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mat asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitek. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta, kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak, iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anwam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko, kat napatagkan ka ti salunat ko, ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napatpatag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, Yaya, tugpalan ka. Maturog tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon,
No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan na gunod da pamadayaw. Ngem adon met tinakagunod iti pamadayaw. Ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikaw. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kaniti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan namanin isugal. No inikam, kaslaimbaon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan ko ikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langanda. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan mo ti dakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kwa na? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salon at ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawan ka. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy teserye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga inted ni Gary ti sweldo na ken ni Solidad, kat ni Maria lang ang ababaunan tinag-grocery. Kabayatan na, mayatan tirek na ni Dennis, isuanapanan iti pagadalan. Nagtultuloy tinalimod nga apal ni Cathy, iti kinalaing ni Dennis. Iti sabali abangir, madama ti ripaso ni Dennis, idi imbaon ni Maria amapan maturong daytoy. Nangagmat ni Solidad ti saritaan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Na, bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawon ka? Okay lang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang, amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos day ta katulong. Pagawid akon, tadumot di ta ti maala kasukat na. Saan na mabalin, mama?
Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak day ta katulong, iho? Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo day ta, Yaya? Jak isakit, ngamjak kayat apumanaw. Anya ti makagapo? Apay adi mo kayat apumanaw. Mama, nagbalinan apa sa tibiyag ko. Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panangipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day diya katulong. Papanawag ko ma, ngam insakit-kit din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam ni Aya. Apay ka di apag may saan, dak. Ibagam man niya ti basol na. Apay apapanawam. Bastos nga rod, di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kaakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanot serbi ti pamadayaw. Huh, panawan ka man langan, mapanak langan iti ayanda, mama. Ita, tawa ni Solidad. Kayat ka makasarita, Yaya. Anya ka di tinapasamak. Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dahita ka dilaang. Imbagan ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamin da. Amangan ka no naawan magunod na apamadayaw. Ket? Imbagak ang napatpatag ti salunat na ngam ti anyaman apamadayaw, sir. Iso an napanbatan na turog. Anya ti pakainaigan ni Solidad iti napasamag. Apay anak kapungtot. Nangag na ngamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka no nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo? Imbagak, anapat patag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat ken kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni Madam. Itay bigat kapay ngayon may dito'y balay. Apaya di kapay lagaway. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y dito balay, mama. Ne, nagapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay, napatpatag da diya katulong am siyak. Imposible da ita. Adala siguro saan niyaw ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria, inggawid da. Idi siyak ti pimanaw, taimayak dito'y, didak pulos inggawid. Nambaram ko mamang papanaw iti yaya ni Dennis, manipod obeg. Di makal nga minti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Am-amok ni Maria. Pati kadida kayo, kat dayjay ayaya ti ayunan nyo. Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Solidad, Barok? Jak manamuken kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Solidad. Kasla ubi ngagpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo, bayan tayo pa'y papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid no kayat na. Amo na matidalan nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawin na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Kan saan na kayat ni Dennis apumanaw ti Yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag. San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Saanak nga gawid, aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka kadin nga agawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaad.
No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ang midterm exam tayo. Itapay lang, rugya kong tagrepaso. Masapol asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayon akmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing nga talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basit ti naala. Ngam ikarik. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tayo blowout mo Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga mata. Ngam, apay nga awan pailaan ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan ka pay. Ada jay kalat nga agabsent oray madama ti test. Tapay. Itaray day di ospital. Taday jay ngamin sakit na. Ay, kaasi man. Barok, di ka kadipay mapan ije pagadalan. Papana ko niyaya. Insapar ko lang tinag-advance review. Adda nga aming report medya school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niyaya? Mga nagtulangan ije kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang litlikam, dagiti maiparit akanem, laglagi pum kumaday ta. Danag mulakin din yaya. Tandaan amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso amasapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtong palak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Unmat, imbaga ni sir idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipad ang data report. Saan na ka nag-review? Saan na ka nakasagana? Niman nga rodan Dennis ati kasla professor ay jasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige, intun masong batak ti saludsudyo. Agsaludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan numangtad ka mat iti question ajak masungbatan. Apaya ka na ayon mo akitaan da ita silpon mo, solidad. Pidutam sa inton kuan idisom. Kitkitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wano sika timang text kun kuana. Awan mo't nga rod load ko. Sa may sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kwa na. Nangalaan na iti swerte na. Apaya sika pa itinapanakal. Kat sika lang arudan tinakabasol. Nagsorry akmatan kan kwa na. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kuana. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kasto'y gayam ti madi nga itdan ti madi apisyo. Ita kadilaang mapanunot mo da ita, kat bakbakatan kan. Ammom kumada ita, no nanakam ka. Awan met ni Solidad, napanan na ka di. Napan siguro nagload. Dimbawat iti pagload na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga ije madyungan man ang tinapanan na? Makamun ano iti madyungan man ang tinangipanan na itiinted ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nagload, at ako man. Malaksid no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madyungan. Sayang lang di inted ko apaglod na kuma. Mamuak tula nga madyungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary.
Kaya't ko kuma nga ornosan dati linangan da. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumat ngamin day ta report. May saak kumamat at makdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Sika kano ti kamayatan iti report na. Nasungbatang pa'y amin asaludsuddakan ka. Ket sapay kuma. Tainton madanon ti panagturpos tayo. Ket nasalun atak pay. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngam saan tayo nga ammo, dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo tanggal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kumaiti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa. Saan ko asinukon ni Mama Medje balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na. Saan? Jaka mo no nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta. Mapanak to agpasyar ije eyan dalolo. Kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi jay, iho. Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunin ti inam? Bayam nga agyan ijay, tabareng agnakam. Dimawat ka ako dam iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad-ad-damot ang naabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon kan iti sugal. Ay, bimabayan ka man nugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka nagrason pay. Uray siyak nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jamie. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Tatalaga, di kantonikan! Agyaman na, taumay nakmatla sukunan nun, iho. Sukunan. Imayak. Ta ipakaamukan ka ang nagungat ni papa. Taapay kanu anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna ang napanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano? Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni papam? Saan kun adinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kung akban lano may naksukunan, ngam saan mat gayam, tamadi at damag tinsangbay mo. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon kan ni papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no may naksukunan, saan mat tamadi at damag tinsangbay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Ang sika, sabalit ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho? No ipalubos ti apo, mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumot laangan anak ko, a doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mama, Barok?
Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu ama kaamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmangsukon ken kuana. Saan mo takayat ni Papa amapan sukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkal kan wakan tidad, ti impaabak ni Mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta nga min ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid. Ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anam namaan? Saan ka kumaamakipin natangkan? Tas sikat ayan ti biddot. Si kakaditi nang ibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di anapanak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Asino nga taday di asiping ti dila na. Amo ti tattao, nalaing da nga agidanon. Ketap no awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-arami di iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Isu kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Si kamanen ti mapan a grocery ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy? Adaken ko ana dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amang nururayan na kayo amang sukon ken kuana. Nusak ti nakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma ti nagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. Nusukunag, ang mga nuagpanakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amang urnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknakat, siyak sa ti makagapuno apay apim manaw. Ngam saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ngawan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Hustulaeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adagos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno ada pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga at dito'y kalsada. Nakita ka naggapo dita pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop. Noan niya ti naramid na ijay. Sinalpag. Insalda na ti wedding ring mi. Tubusak ti sing-sing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni Mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello, Mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Abay ka, day. Ada ka di parikot, Barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, Mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, day, ta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak di ta. Abay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, Mama. Urayan kayo. Ay, sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, Mama. Papanam, tagrubrubuat ka.
Imawag ni Garay. Ada ka no importante a pagsaritaan, may. Anya ngay dayta. Mamuak no agsarita ka, may. Isu nga roda mapahanak iti balayda. Kaslad da sa baling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta nga agparparik na kad ka. Tsak mawatan tiriknak. Kaslad da pakadanagak at tsak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginadahan. Nasaysaya at no aginada ka. Imbag ta nakasangpet kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijay no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay ngayon salda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso ngayon salda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tiresibaw. Ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Ada ka din dyan, anak mo? Talaga kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramit na. Agasam ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na ijay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namo ti araramiden na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga dabisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka ditibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo. Iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tayo naktubusan. Kababayin ka ni Garay. Anya nga tati aramidan ta iti anak ta. Kasano amay kat na tibisyo na. Saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga rod tinapatagabahan na aga. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatagtising-sing ken kwa na. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababain kan ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Soset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis, man. Naunday ti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madanonan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso. Nagananos tayo iti manu atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakidan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol dito eh. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Uwan nga rudyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ni papa. Ang rumbeng nga adda kuma ni mamam. Saan ka de? Uwan kuma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kuma tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo.
Saan da nga imbaga iji pagadalan, no adda award mi. Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa. Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamannugal mo. Kasta nga ta, papa. Masiguradok da ita. Agbaligi ti anak mo. Ngem si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Didak mo't binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agkid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Si kakatulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga mi ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytaken ka? Wen, madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen, madam, numan agungat ni sir, agkid daw ka iti pamakawan. Kat sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen, madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablaawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinaay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliwan ko una. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso dayta nga imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidag? Ikarik, Gary, kat pakawanan ako, ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikatagong ti bisyok. Ta, kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ak unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mapana ka, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatersina ni Marikwanang, Nay, sa dino ngay nga rin, tipag naak. No saan ka lumabas di tatersina na? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Kin mabanog, ginwang kaw. Saan nga rod mabalain a lumabas ka di tatersina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputakos ko silapan na. Ay dinak man niramraman. No at nasaan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita.
Saan ka nga rod alumablabas kunak, no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kit iraman ko aguraan, ah! Kanya. Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatirsina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglayngag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay, permi isungarod ako na, asaan ka agumatgatang di tatirsina na? Ha? Baak lang rudang nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang? Papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan, di tatersina di kagawad ko anang. Di tatirsina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan. Wala. Apay ayaday di ako marim. Ay, saan ko ako maridayay? Saan? Apay ngay? Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina na, ta saan kami nga kumaray. Nagado di tatirsina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay, itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa heros ko abalasang. Ay, ika man gumatang iti pumadak. Diakon mauray di pa sa heros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga rin igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamot piso pumada. Jatirsi na ni kagawad ko anang. Mabalin mo at tawaran. Basta bagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Ramidak mo dita. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Tawarak iti salapay. Kahit patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungarod nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang nga gumatang ijay tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadansa nga main. Nabayag na nga kumarin, agapad na pailaan. Isuan na yun nam dito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak nga'y kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbati ni Antim a kwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwartak kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Ay, mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hun. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na kun akasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Ay, puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at taaw tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ay, ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. Ay, may salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatan. Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik at Uyang asaan agumatang dito Tersinak kapitan. Saan to ang mapasamak day ta? Nayon ako iti may sa day ta pumadam. Ay, adan adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang ta gumatang ditoy. Nay, abayain tataba daw. Nagadayo matan ti pagnamamapan di tabangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabanog kami ni Tinwangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na ijay. Wine, di na kanoy lutlutwan. Numagnak dita. Ay,
Narigat ti kasta. Inakpay ka no itimplahan iti kapi ka. Ay, dakkala talaga tigura ni nana tuyang kinikagawad ko anang Iso surutek latan, ti kayat ni tuyang ka. Ay katuna, narigat mait no saan na ka nga ilutwan ni nana tuyang iti kanam. Agririn na ito inuang ka. Napanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko na ngay. Anya mo day siya ako maray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa'y no maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan a pinabainan na, jakon ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapa na. Ay na, urayom kapitan, nga agsinungbat, kan agpinungot kamay, iti dayjay akagawad mo. Madi dakas deta, kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayaw na mapan gumatgatang ijetersena na? Isa pa ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka? Siyempre. Apay nga raw dadinak pinautangan. Mas daawak man. Iso lang ay atad na tersena na. Ha? Nagado dita! Anya matan chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at tersina. Agasam nga ije asinagat-gatangak iti 5 pesos ije tersina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagngina nga yain. Isungarod amas kayat kulat ti gumatang ije tersina ni kagawad ko anang. Uray ije sabali at tersina. Nagngina mo tilod da. Apay kumasurutan ta ni nana tuyang. Asaan ta mabalin a gumatang ije tersina ni kagawad ko anang. Ungraw. Apay nga minasurutan ta. Isulaang mo ti ada problema na kinikagawad ko anang. Laksan ka pa dito balayo, paray. Nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni tuyang ka. Amukon. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, naamuamutan, paray. Una. Ada agtalina at sikreto kanya. Why, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Karamidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaidah, paray. Ay, wala niya. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga minno, adayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang. Dituya kong tersina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at tersina. Doble ti ganansyada. Nimat nga min nanatuyang. Ay na, saan nyo nga min apatpatyan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ututagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-adaw. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at tersina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga amaday. Jakon imanugot iti dayta kayat na mapasamak. Kayat nan samot nga isun ti aglakaw. Ay, jakman amo iti dayja ako marek. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin Ay. Sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istoryak ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabannog ti kastaw. Ay, kabitin tuya. Gagabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nakmanay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito'y balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Udain, mapanakaw. Mapan ka mulagayam.
Itay kumapaya. Mano na ito ititid mo? 3-5 piso na ita. Like, 15? Kanya kumakit, magatang na na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita. Inkakidain. Ay, asino ngay nga tate agpatawar iti lako da abagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da abagas. Ay, awan ata tabadaw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay. Kasano da ito yung ngay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na ka iti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakan ka. Agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15 abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kaya bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why? Iswa di mo kunain maray, nga da paboritaw. Tsak kaya't nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti dayta kwarta ma 15 pesos. Kasta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila ibagbaganan ka dagiti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumare. Tada talaga maday, nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw, madia. Kita man like. Tada talaga maday, nga ugali na, dayta kumare. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Awan pa iti puunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak ang mau tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apaan ni kagawad. Tanday, nagsingpit. Wain, ibagaktuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Gatangag iti piso Humanay ayamo day ta piso, paray. Umanay, kayat ni kagawad. Ay, di ka lang mabain mo, paray. Kita, Mike. Linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kitawang mo timayat nga agila ko iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina Ay, mabainak. Nagringa ba daytan nga ipaparamid mo kanya akong ngay. Si kalaang mati gumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayem magkida, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si kati na alas ti ugali na tuyan. Si kati rumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo iti na alas nga ugali. Apay nga aramidam day ta kanyak. Di ka asi akaw no awanan ti gayem kaw. Ay, talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na kaw. Ay, katuwan na. Amin ko na nga rod. Isu atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay nanatoyang. Liklikam ti makiapa. Tapno naragsak ti biyag mo. Hala sigay. Didan ti nagibusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal.